Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ихаҳауа ишәыдаагалоит рыстудент ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Бара быда дыҟаӡам, быҟоуп ара ҳхала, исыздырам бымаӡа, иахьа сзырҟьалаз, изурызеи сныҟәала, сақәысма ланыҟәа, ибыздырӡом иҟалаз, бара быда дыҟаӡам. Уарад, уарада, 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 уарадара, уа. Марица Каҷабаиаԥҳаи Милена Џьалагәаниаԥҳаи иҩызцәоуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа апедагогикатә факультет аҟны аҵара рҵоит. Арҭ аҩыџьагьы рхәыҷра аахыс амилаҭ музыка ргәы азыбылуеит. Ушьҭа хышықәса ҵуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҟны еиҿкаау ажәытә ашәарҳәагатә инструментқәа рарҳәара ахьыддырҵо алекциақәа рахь иныҟәоижьҭеи. Марица дхәыҷы аахыс амузыкахь агәыблыра шьҭылкаахьан, ачамгәыр арҳәарагьы ус баша иалымхӡеит. Лара иаҳзеиҭалҳәеит ланду Венера Ҭаниаԥҳа ачамгәыр арҳәара лнапы шалагаз. Еснагь амузыка сгәы азцоз аҭыԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҟны ажәытә ашәарҳәагатә инструментқәа рарҳәаратә лекциақәа шымҩаԥырго анеилылкаа, уи аҩыза алшара лоумыжьӡеит. Сара схәыҷы аахыс гәыблра сымоуп ашәаҳәара аганахьала, ашәаҳәарадагьы сара аинструмент ачамгәыр аганахьала азҟазара сымоуп. Схәыҷы аахыс ашкол аҿы инаркны, ашкол ашьҭахьгьы ақыҭараҿы уахынла ҳанеизоз ҳҭаацәа ҳара, ҳанду ачамгәыр кны даныхәмаруаз иахьа иахьеиԥш сыла ихгылоуп. Сара саныхәыҷыз инаркны гәазыҳәара сыман абри ачамгәыр ибзианы санду леиԥш сзыхәмарындаз ҳәаны исҭахын, агәыблра сыман. Уи нахыс ашкол аҿы ианысҵоз адагьы, уи нахыс сара ауниверситет санҭала, Роза Расим-иԥҳа Чамагәа даҳзаԥхьон, ашәаҳәара ҳалҭон апедагогикатә факультет аҿы. Даараӡа иаҳгәаԥхеит урҭ ллекциақәа, ашәа ҳҳәон, ашәаҳәарадагьы ачамгәыр ҳлыркуан. Милена Џьалагәаниаԥҳа иазгәалҭеит аԥхьаҵәҟьа ахәмарра шылцәыцәгьаз, иара уажәгьы ахәмарраан зны-зынла анотақәа дышрықәымшәо, аха уеизгьы лара иазгәалҭеит ачамгәыр аҟны ахәмарра шаанылмыжьуа, анаҩсгьы лхы аус шадылуало. Ашкол аҟны санҭаз ашәаҳәарагьы бзиа збон, аха абрахь аҵара санҭала, еиуеиԥшым алекциақәа ҳауа ианалага, убысҟан ҳара дҳауеит Роза Расим-иԥҳа, уи лара ашәаҳәара ҳалҭоит, иара убасгьы еиуеиԥшым ачамгәырқәа роума, иара убасгьы, нас аҽазыҟаҵара ҳалҭо далагеит. Убысҟан сара ашәаҳәара иаҳараӡакгьы абзиабара слыркит, ашәа бзианы ишысҳәоз ианылба, лара абри ачамгәырқәа ахьалырҳәоз, шәнеи, шәазыҟасҵоит ҳәа ҳалҳәеит. Ҳаннеиз, нас убри ачамгәыргьы бзиа ислырбеит. Аха усҟаҟара ахәмаршьа бзианы исыздырӡом, аха сгәы касыжьӡом, ишсылшо ала сыхәмаруеит, ларгьы дҳацхраауеит. Си до мажор. И четыре ля минор. Ашәҵлеи аҵлеи иалху аҳа аформа змоу ачамгәыр ижәытәӡатәиу аԥсуа инструментуп. Ахәамц амҿтәы декала ирхиоуп. Уаҟа абжьы ҭыҩратә хыԥхьаӡара рацәала акылҵәарақәа амоуп, арахәыцқәа аҽхәыц иалхуп. Ачамгәыр итәаны иадырҳәоит, ахәмарраан аинструмент рыҩнапык рыла иркуп. Ахықәцә маҷк ишьҭыхны, ахәамцы арӷьа напыла ршьамхы иқәыркуеит, ачамгәыр ихәмаруа аҳәса роуп. Дарбан милаҭзаалакгьы ашәоума, акәашароума, амузыкоума, атеатроума, убарҭ амилаҭ ахаҿра аазырԥшуа ҳәа сара иазысыԥхьаӡоит. Избанзар, ашәа ианакәзаалак игәышьҭыхгоуп, ашәа хәра рӷьагоуп рҳәоит. Аибашьра анцоз аума, нас абыржәтәи ҳара 92-тәи ашықәс, нас аԥсуа-ақырҭуа еибашьраангьы, сара сыхәҭак ала саргьы, нас, Кәасҭа Ченгелиа ҳәа акомпозитор дыҟан, убри убра атәылахьчара аминистрра аҟны еиҿкааны иман. Нас ахор еиҿкааны иҟаиҵеит, нас ҳҿар, ҳаибашьцәа, ҳаибашьра убраҟа саргәы шьҭаҳхлап иҳәан, убраҟа нас даара ашәақәа рацәаны ирҩит. Чамагәуаԥҳа иазгәалҭоит амузыкатә инструментқәа рҟны ахәмарра ахәыҷы ихаҭара аизҳараҿы, иааӡараҿы, иҵараҿы аҵак ду амоуп ҳәа. Азҿлымҳара аиуроуп. Азҿлымҳара имоур, ҳара ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ибжьаӡуан, иӡуан. Изыӡуа убриоуп, ари дзырҵо дыҟазароуп. Амузыкатә школқәа ыҟоуп. Уаҟагьы нас урҭ аҟәшақәа ыҟоуп, аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ахьадырҳәо аҟәша, актәи амузыкатә школ аҟны, ахԥатәи амузыкатә школ аҟны. Егьырахьгьы иҟазар акәхап, аха сара иахьыздырқәо. Убарҭ ашколқәа рҟны иддырбозароуп, иддырҵозароуп. Избанзар, ус идумырҵо аналагалак, абзиабара дысмыркыр, ара иахьа иааизгьы ааиӡомызт. Абзиабара дуркыроуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны еиҿкаау аԥсуа жәлар ринструментқәа рырҳәаразы аҽазыҟаҵарақәа мчыбжьык ахь знык имҩаԥысуеит. Урҭ алекциақәа ирылагӡаны астудентцәа ахысуеит атеориеи апрактикеи. Ас еиԥш иҟоу алекциақәа раан есыҽны илахҿыхроуп, шәаҳәароуп, кәашароуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аредакциеи, Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.